Bienvenidos a Reacción en Podcast, el lugar para análisis a fondo. Hoy nos adentramos en un deep dive bastante delicado, la verdad. Habéis sido vosotros, nuestros oyentes, quienes nos habéis hecho llegar un vídeo. Que en principio, parece mostrar las secuelas justo después de un accidente aéreo. Madre mía. Sí, como lo oyes. Sabemos que es un material delicado. Claro. Y por eso queremos abordarlo con el máximo respeto. Por supuesto. Y cuidado. Para guiarnos en este análisis, contamos con un experto en análisis de contenido visual y en concreto en material, que puede ser potencialmente traumático. Efectivamente. Es muy importante en este tipo de casos analizar la información con mucha cautela. Por supuesto. Y desde diferentes puntos de vista. Totalmente. Antes de nada, vamos a escuchar el audio del vídeo que nos habéis enviado. Preparado. Listo. Vamos allá. Eu estivalo. Vou condir eso es contir a pordio. Qué fuerte. La verdad es que pone los pelos de punta. Totalmente. ¿Qué es lo que más llama la atención del audio? Pues mira, Más allá del pánico, claro. El pánico es evidente, sí. Claro. Pero hay detalles que revelan mucho más. ¿Cómo cuáles? Fíjate, no solo es el tono de voz, sino también cómo fluctúa las pausas, la respiración, Sí, casi jadeante. claro. Y luego ese río de fondo, ese zumbido, Sí. podría indicar motores o sirenas. Ya, Son detalles que nos dan una idea del entorno, claro. de la situación. Es increíble. ¿Cómo puedes extraer tanta información de tan solo unos segundos de audio? Oye, a ti que nos estás escuchando en este momento, ¿cómo has encontrado este video? ¿Puedes darnos algo más de contexto? Esa es una pregunta clave. Sin duda. Es crucial saber la fuente del vídeo Claro. y verificar su autenticidad. Totalmente. Hoy en día, con la tecnología que existe, es muy fácil manipular contenido. Es verdad. Incluso hay IAs que pueden generar videos falsos Sí. que parecen totalmente reales. Es cierto, a veces es difícil distinguir lo real de lo falso. Y esto me lleva a una pregunta. ¿Podríamos estar ante un montaje? Es una posibilidad que no podemos descartar. Claro. Pero incluso si fuera un montaje, Sí. el hecho de que alguien haya decidido crear algo así, Claro. con un audio tan angustioso, Ya. también nos dice mucho sobre nuestra sociedad Tienes razón. y la fascinación por lo morboso. Es un tema para reflexionar, sin duda. Volviendo al audio, ¿qué nos pueden decir las frases que dice sobre su ubicación, sobre su rol en este evento? Vamos a analizarlo. Nada. Dice Torre, estás viendo este avión, Sí, lo que sugiere que se está comunicando con la torre de control. claro. Luego, no me quites el teléfono. Ajá. Como si alguien intentara impedirle grabar. Sí. Y finalmente yo estaba en este pabellón. Eso es lo más impactante. Sin duda. Podría ser que realmente estuviera en el avión. Es posible. Claro. Pero si fuera así, Sí. ¿cómo habría sobrevivido al impacto? Ya. Tendría el teléfono en la mano en ese Ya. momento. Uf. Son preguntas que nos llevan a diferentes escenarios. Claro, podría haber estado en el avión y haber salido despedido Exacto. o haber escapado justo antes del impacto. Correcto. O tal vez estaba en tierra, Es- cerca del accidente. El impacto emocional de presenciar algo así Wow. también sería enorme. No quiero ni imaginarlo. Ante la incertidumbre, creo que lo más responsable es tomarse este video con cautela. Está totalmente de acuerdo. Claro. Recomiendo a nuestros oyentes Sí, que no saquen conclusiones precipitadas claro. y, sobre todo, que tengan en cuenta su propio bienestar emocional. Eso sí. Si este contenido te afecta, Sí. no dudes en buscar apoyo. Un consejo muy importante. Y si queréis seguir explorando temas como este, no olvidéis suscribiros a Reacción en Podcast Por supuesto. y darle like a este vídeo. Siempre hay algo nuevo que aprender Sin duda. y analizar este tipo de contenido, Ya. aunque sea duro. Nos ayuda a comprender mejor el mundo que nos rodea. Totalmente. Muchísimas gracias por acompañarnos A vosotros. en este intenso deep dive. Hasta la próxima. Hasta pronto. Y no olvidéis, si os gusta el contenido, suscribiros a Reacción en Podcast para más análisis como este.